Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Иахьа ныҳәоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳауаажәлар иргаз аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҳҭоит. Зегь раԥхьаӡагьы ари амш аҽны иаҳгәалаҳаршәо, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа роуп, урҭ еснагьгьы ргәалашәара ҳацуп. Акыр иаԥсоу ҳветеранцәа, ишәыдысныҳәалоит аиааира амш. Арҭ амшқәа зегьы ҳдырраҭарақәа, ҳанҵамҭақәа аветеранцәа ирызкуп. Иахьагьы убасоуп. Ҳастудиаҿ иҟоуп асасцәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит ҳастудиахь. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит аиааира амш. Ишәгәалашәыршәарц сҭахуп иахьатәи амш 30 шықәса раԥхьа. Абри амш шәара шәабаԥылеи, насгьы иахьатәи амшгьы шәҩызцәеи шәареи еицазгәашәҭозар акәхап, иарбан гәалаҟазаара ишәымоу иахьазы? Шәара шәыла ҳалагап. Ҭабуп идуӡӡан, ишәыдныҳәалаз аиааира амш. Сара гала аус ахьынӡазуа ала, ушьҭа 19 шықәса ҳарқәоуп ара гала аус зуеижьҭеи. Ашьыжь асааҭ 11 рзын ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҳҵеит. Уи анеисаны, нас Ингәыр аҳәаанӡа ҳнеиуеит, аҳәаа неисын ҳгьежьны, нас аилатәара, ҳгәалашәара ҳҩызцәа ҳақәлацәа рзыҳәан, уажәы сааҭк, бжак, сааҭк аҩныҵҟала Мираб Борис-иԥа есышықәса аибашьра иаалгеижьҭеи амза 30 рзын ахәылбыҽха акәзаргьы гал дмаар лӡом, иаара ҳазыԥшуп. Ишәыдаҳныҳәалоит зегьы аиааира дуӡӡа амш. Аџьабаа дуӡӡа збаз аԥсуа жәлар, аџьабаа дуӡӡа збаз анацәа, абацәа, иахьа изаԥымлазгьы ирацәоуп, нас уи хьыӡҳәала урҭ фырхаҵарала адунеи рхы ақәырҵеит, егьыс иԥылоз зегьы ишәыдысныҳәалоит, ирыдысныҳәалоит хыхьынтәи ҳашьцәа иааз, ашьха нырцәынтәи, амшын нырцәынтәи иааз ранацәа, зыԥсы ҭоу аҷкәынцәа зегьы иахьатәи амш агәабзиара роуаат, шәышықәсала ҳаицаԥылалаат зегьы. Еизаз зегьы абзиара шәымазаат, аиааира мшы зегьы шәыдысныҳәалоит, аиааира мшы ахәрақәа ирыхҟьаны иахьанӡа изымааиз џьанаҭ гыларҭа Анцәа ириҭаат, аибашьра анцоз зхы ҳақәызҵаз зегьы рыԥсаҭа шкәакәахаат, рхы зқәырҵаз аус иахьа хар амаӡамкәа иҟоуп, иҵегь еиӷьзар ҳҭахуп. Егьыс абри аибашьра сентиабр азыҳәан Цагьаратәи ажәылараан сыжәҩахыр хәыҷык аҟәаҟәарақәа иуан, 30-тәи амш азыҳәан скомандаҿ саҟаӡамызт, Кәыдрынтәи мраҭашәарахьтәи афронт анааи, уа даҟан саншьа, уа даҟан са сан лаҳәшьаԥа, убырҭ срыцны Очамчыранӡа снеит, Очамчырантәи нас ҳкоманда сахьӡоит ҳәа сдәықәлеит, аха урҭ аҳәаа аҟынӡа инеихьан. Аҟынтәи аҳәааҿ снеины, сныҳәаныԥхьаны сыҩгьежьит шьапыла, шьапыла сыҩгьежьны Кәтол ақыҭа аҟынӡа сааит. Еилкаауп. Шәара ишԥашәгәалашәои 30 шықәса раԥхьа аиааира амш? Абзиара шәымаз зегьы, ишәыдныҳәалаз иахьатәи амш аиааиратә. Аибашьра анеилгаз аиааира амш аҽны саҟаӡамызт, Москва абольница сҭан. Исаҳан, уаагьы ҳаԥылеит, ҳаигәырӷьаны аҷкәынцәа Гәдоуҭаагьы исыцшьҭақәаз, хар ҳамамкәа ҳаԥылеит. Еиҳау праздник иарбану, сеиԥш, иаҳгәалаҳаршәоит ҳаҩызцәа иҭахаз, иҟоу аибашьцәа зегьы ҳаиқәшәалоит, ҳаидныҳәалоит. Это убас иаҳгәалаҳаршәалоит ҳаидтәаланы, иҟаз шыҟаз егьыс ҳәа. Еилкаауп, иацышәҵа. Абзиара жәбаат, еизаз зегьы, ари еиҿызкааз, шәусқәа зегьы маншәалаз, аиааира мш шәагмыз зегьы, аԥсуаа рзыҳәан ари иӷәӷәоу, инеиҵыхны ныҳәа дуӡӡоуп, хәашьра Анцәа иумҭан. Аџьабаа збаз шәџьабаақәа Анцәа имырӡааит, шәџьабаа пату ақәзааит иахьакәызаалак, аҿар ыҟоума, аиҳабыра ыҟоума, рызегьы-зегьы пату еиқәаҳҵар бзиоуп, рызегьы-зегьы аибашьцәа пату рықәҳҵар ибзиоуп, рџьабаагь насгьы ахәра змоу иоума, зшьапы хҵәо иоума, ахы ӷәӷәа змоу иоума, ахьаа ӷәӷәа змоу иоума, ихашҭызшәа абас игәы инарбоит, ҳазегьы ҳанпы еикәыршаны ҳаибабар, ҳазегьы абри патула имҩаԥаҳгар. Иахьатәи аиқәшәара зхы иархәаны, 30 шықәса аиааира амш аԥсуа жәлар ирыдысныҳәалоит, шәыдысныҳәалоит, студиа аусуцәа. Аибашьра аԥхьатәи ашықәсқәа ианеилга, ҳгәалашәарақәа зегьы ҳгәаҿы иаанхоз Шәа ус ҳа ҳахәаԥшуан, ҷкәынцәан, иҵегьы ҳа ҳаиҵбацәан, аха ашықәс ҭацыԥхьаӡа гәаламшәақәа рацәахоит. Абра абыржәы архив иаҳшәырбо, иаҳазхәаԥшуа, сахьахәаԥшуа, сгәалашәарақәа ҿыц, зегьы ҿыцхеит, зегьы иацызшәа абас ҳа ҳала ихгылоуп. Ирыдысныҳәалоит аиааира амш, 30 шықәса аиааира. Еилкаауп, шәеилыскаауеит, даараӡа иуадаҩуп аибашьра ахҭысқәа ргәалашәара. Аха егьа убас акәзаргьы, уи шәара ишәымҳәар, нас аҭоурых иазымзыжьуада? Шәара шәоуп ахҭысқәа ирылагылаз, шәара ибзианы ишәдыруеит шәҩызцәа, шәықәлацәа аибашьраҿы зџьабаа акырӡа ирацәоу. Иахьатәи амш азыҳәан, нас, абарҭ агәалашәарақәа ҳацеиҩышәшарц сҭахуп. Нас аибашьра ианалга раԥхьатәи амшқәа инадыркны, қыҭацыԥхьаӡа, раионцыԥхьаӡа агәыԥқәа рҽеидыркыло иалагеит. Убысҟан, нас, иааинырсланы агәыԥқәа реиҳабацәа алырхуан. Дызусҭадаз убри аамҭазы аԥхьагылара заҭәаршьоз, абари, дызусҭадаз, нас, еиҳабҵас изхәаԥшуаз, уи зылшоз дызусҭадаз? Нас аибашьра ианалага сара Аҟәа ақалақь аан сақәшәеит, арахь сшааз иалагеит нас. Ешырантәи арахь ҳгьежьны ҳанааи, нас Кәтол аҷкәынцәа рҽеиҿыркаахьан цәгьала, нас Кәтолаа зегьы, нас са стәоуп исҳәо ҳгәыԥ. Ареиҿкаарақәа бзиан, убра нас исҳәар сҭахуп, иалкаан, нас ашәарах абна илоугьы хадак, хада рымоуп. Убри еиԥш арҭ аҷкәынцәа аӡәгьы арра маҵура, арра иахымсыцызҭгьы ус ҵарак иалымгаӡацызт. Зегьы-зегьы абас шәҟәык иаԥхьахьаз роуп, мамзар киноқәак ирыхәаԥшхьаз роуп, мамзар ус аӡәгьы арра профессиа имаӡамызт, аха са санааи, аиаша шәасҳәоит, са сааит амза 30, 30 август азы сааны, нас уажәшьҭа ҳқыҭаҿы, ҳпозициаҿы, убра 15-16-ҩык рҟынӡа аан аҷкәынцәа, Бурди Агрба ҳәа, нас Валера ҳәа иарҳәон Агрба. Арҭ иргәаӷьыз даара ирацәоуп. Иргәаӷьыз, нас, абри Аԥсны зегьы аҷкәынцәа ирхыргаз роуп, убырҭгьы ирхыргаз, аха, нас, автоматқәа маҷны иҟан, ирымаз ала, абас иаҳҳәап, ҿык змаз, ашәақь змаз аҷкәынцәагьы 15-16-ҩык абра саргьы снарылагылеит сзыниаз. Арҭ, нас, абра, нас, ирҵауланы иҳәоуп, Нода Чагәаа итәы аума, уи аҷкәынцәа иахьа, уаха, нас уи мызла рыҩны инеиӡомызт, ҳәарада, мызла. Заза рыцҳа Занҭеириа дааит абра, уахык иаҳзгәалашәоит, апозициаҿ ҳгылоуп, нас сара исызҭоуп 7-8 патрон рҟынӡа, уаҳа сызҭаӡам, нас егьырҭ аҷкәынцәагьы убыс 7-8 патрон зызҭоу роуп, нас 20 зызҭоу, уи нас иаҳа ирацәаны измоу ҳәа дыԥхьаӡоуп. Амҩахь авилазкақәа заашәымҵо, иацы ҳаан ҳҳәеит, иахьагьы шәцароуп, иҳәеит. Ҩ-патронак зызҭоугьы дцароуп, убарҭ убыс ирхы рыԥхьаӡалароуп, абри амҩа иананылалак, анылара ргәамԥхо абас иаашәцароуп ҳәа абра Гиви Габлиа, Нода Чагәаа, абра Пандик Тарчыуа, Ерик Осиа, абарҭ аҩызцәа ахацәа, уаха краҳамфеит, уаҵә краҳамфеит, уаҵәашьҭахь краҳамфеит ҳәа ирхәыцуаз, ргәыӷра зегьы-зегьы зыдҳәалаз аиааира акәын. Агәкажьра захьӡыз нас уа зынӡагьы иааӡамызт. Ихашәҵозар, абра нас хҭыск шәасҳәоит, абра аҷкәынцәа изаҳауагьы, абра итәоугьы ирдыруеит. Абра ақырҭшәа бзиа идыруан Маџь Берзениа ихьӡыҵәҟьа Аполлон. Аполлон. Ақырҭшәа идыруан, Ҷантуриа Заур агыршәа идыруан. Нас Бурди Агрба дҿаҳазшәа ааиҵеит, наа илбааны, ақырҭцәа рҿы илбаан, апушка, нас қырҭшәала иацәажәоит, абас группак аантәи иааизшәа, абас нас ақырҭцәа иртәушәа ду. Ақырҭуа Маџь Берзениагьы, Ҷантуриа Заургьы, нас Бурдигьы, Бурди агыршәа издырмызт, ақырҭшәа издырмызт, сҿаҳазшәа аасҵеит, иҳәеит, нас абас сзымцәажәошәа аасҵеит, иҳәеит. Издыруеит шәшаԥсацәоу, аха абри ахаҵара ахьаашәҵаз азын иацраҳәаны ижәга ҳәа пушка, амашьына, атрактор иацраҳәаны, ақырҭуа автомат зкыз абри ахҭысқәа аарҵахьан аҷкәынцәа. Ари узлацәажәаша ара уажәы зегьы зысшәаамҭа шәефир зегь сеизгом, аха вот Ерик Осиа ҳәа нас абра аҷкәынцәа нас ҳгәыԥ аҿы ари нас иқәрахь днеихьан, иаргьы дмаҷӡамызт усҟан, иҷкәынцәа рҩыџьагьы иваргылан, рыҩны афронт аантәи бжьанк аман, нас ишәгәалашәоит абра аҷкәынцәа 500-ҟа метр акәын алиниа афронт аантә ибжьаз, схәыҷқәа, са схәыҷқәа рҩызцәа убра ишаҿагылоу сабацо ҳәа иангьы, иԥшәмагьы, иӡӷабцәагьы, абар ҽнак убыс Тәырчуаа рыҩнқәа, убыс ран, нас, Пантик Тәырчуа, нас, исҳәарц исҭаху абри ахаҵа автобус дақәтәан, машьынаныҟәцаҩын абри ахаҵа. Абри командируп ҳәа, нас, аибашьра ҟалаанӡа уи изидгалаӡомызт, нас, абри дкомандируп ҳәа, ари иааирԥшыз агәаӷьра. Вот, уи аҳәара аҭахуп, уи ианҵара аҭахуп. Гиви Агрба Шамиль Басаев игруппа далан, узгаӡом, абџьар умаӡам ҳәа иеиҳәеит Шамиль Басаев, нас Гагра аныргоз. Са сҳақьымуп, са сугар сухәоит ҳәа ҳақьымызшәа ихы ирбаны Шамиль Басаев дицын, убрантәи акатер иақәтәан Џьамал Чагәаа, Краснодар дынхон. Вот. Иҩны, иуаҭахқәа ҭины, абџьар аахәан, ҩыџьа-хҩык абџьар ркны, убыс Џьамал Чагәаагьы катерла, Џьугәа Маниа иара, Даур Гәаланӡиа, Гиви Агрба, Славик Агрба иааигеит. Иҩашьаны, Тамшь акәыз чаны, Кындыӷ ҿыц изыхижьлеит, ирыкәшеит, уа ирхәит, уа сашьа дхәын аҽны, аха ирулакгьы иалҵны абас ахаҵарақәа аазырԥшуаз ахацәа ҳаԥхьа игылан, ҳаргьы хьымӡӷ ҳгар ҳәа ҳшәаны, нас уи са схатәоуп исҳәо, хьымӡӷ ҳгар ҳәа ҳшәаны ҳаргьы убрахь убыс ҳрышьҭит. Ара еиуеиԥшым агәыԥқәа рҟынтәи шәыҟоуп, ара аҟынтәи, Маугли, Чегем, Кама, Лтәы Стрелец, абас ари ҳара Дельфин ҳауп, Сурангьы саргьы. Аибашьра ианалага аҽны, Маҷарка апост уанеҩслак, ГАИ ыҟан убра, убра сақәшәоит Амҷба Азамаҭи сареи. Танкқәа аауеит, БМП, Седра еишьҭагылан иаауеит, иҟаҳҵои, ҳабацо, абџьар ҳамаӡам, ҳаилаҳәаӡам формада, аԥсуа гвардиа анҳан, аҽны акта увольнительный ҳган аҩны ҳцап ҳәа акәын. Аслан Занҭариа ус ҳаиҳәеит, шәцоит, аха ирласны шәааи ҳәеит. Алеиҩы иҟаз анааба, ҳласны ҳцеит аеропорт Ларча разведка ахьгылаз, убра Кәтол аҷкәынцәа, Аслан Занҭариа, командирс дызмаз разведка убра иҟан, ҳаргьы убра ҳахыԥхьаӡалон. Уа ҳнеит, ҳахьлеиз, абас, абас иҟалаз ҳәа ажәабжь ҳҳәеит, атанкқәа, дара аҽеибыҭара иаҿын ҳа ҳаннеи. Аҽеибыҭара ыҟаӡом, абра инеихьеит БМП-қәа, пехота неихьеит Маҷарканӡа, ҳара убра ҳреиҩсит, даҽак хәыцтәуп. Аеропорт ҳабжьалеит, аеропорт уҭалаанӡа ақырҭцәа амҩақәа ркхьан, амҩа кны игылан. Ҳааира иазыԥшын, ҳахьцозгьы рбон, ҳахьаауазгьы рбон, ҳааира иазыԥшын. Ас ҳаҽырламыжькәан, аганахь ҳнаскьеит. Убри аатуеит абои, абоигьы ҳалҵит, аха агьанарзыҟамҵа, авертолиот шьҭырхит, авертолиот ашьжьымҭан икәыхәлаанӡа иҳашьҭан ҳахьцоз, ладеи-ҩадеи инырҵәо. Хымш убра ҳалан, хымш рышьҭахьы ҳарсуеит Кәыдры аганахь. Ачаст аҟны ҳандәылҵуаз Џыџ ус иҳәахьан, ҳа ҳазхнымҳәыр уароуп абра командирс инхо. Арахь шәдәықәымлан, наҟ ҳа ҳганахьы, Восточный фронт аганахьы, асолдаҭ, ар, абџьар зегь шәыман, убрахь шәиасуеит ҳәа иҳәеит. Иара дара ус егьыҟарҵоит, инеилышәшәы, актәи амш инеилышәшәы, 14 ауха ирсуеит Аӡҩыбжьа, Аӡҩыбжьа телевидение аҟынтәи, нас устәи ицоит, Кәтолҟа, уа рҽеиҿыркаауеит. Акатран агәыԥ салан ианвар 17-нӡа, ианвар 15-нӡа. Кәтол, Ҭомышь ахақәиҭра, убра разведка ҳаҿын, Џьамал Чагәаа напхгара ззиуаз, иаргьы дҭахоит убра, Саканиа Оҭар, Гиви Агрба, ас аҷкәынцәа ԥыҭҩык ҳаицын, этот, 12 акранӡа ҳаицын. Џьгьарда накылст, нас ара ҳаихом, уаҳзааироуп ишәҭаху ара, убра Џьгьарда агәыԥ иҟоу, акоманда иҟоу абра унеироуп, абра ахы иқәуҵароуп ҳәа. Аибашьцәа неит, Роман Џьынџьолиа, Инал Амиџьба, Аӡынба Тимур дҭахеит февраль азын. Иҟазгьы цқьа исзымҳәеит, ара ҳаргьы ҳҽыҵәахшәа акы ҳаҿуп, аразведкақәак ҳаҿуп, уи нас аҭоурых ианымзаргьы, иара аҷкәынцәа ирдыруеит, аибашьцәа тәоуп убра, абри ҳаҿнаҵы, заҟа техника, аӷа итехника ҭаҳархаз, ааха иаҳҭаз, насгьы уи агара шаҟалаз Ҭомышь. Амза 15 аҽны ҳаилгеит, исыцызгьы ԥшьҩык ауаа ршьуеит, Гиви Агрба, сара, ҳаргьы ԥшьҩык ҳанхоит. Ҳаргьы нас Гиви арҭгьы Кәтолҟа ицеит, саргьы Џьгьардаҟа, исҳәаз, то есть сшаҿыз. Исҳәаз ажәа насыгӡеит сҳәеит, ирасҳәаз уиоуп, инеиз анҭ аибашьцәа. Ирамҳәаӡакәа ҳазҿыз, абра сеиқәхар, снеиуеит. Уанбанеиуеи рҳәан, с день рождения аҽны снеиуеит ҳәа. Ус еибысҳәеит, 16 аҽны, нас 17 егьи ҳаԥсцәа еилҳаргеит, ҳаԥсцәа аажит. Уи аҟара егьакҿаҵаха ҳазҭеи, раха ҳамазма? Уи ианвар мзазы, ианвар мзазы. 17 рыҽны Џьгьарда агәыԥ аҟны снеиуеит, убра. Убри аахыс ишьҭеи скомандирын аибашьра нҵәаанӡа, ҩынтә-хынтәгьы сыԥсы аасдыршьеит хәыҷык. Аха иалаҵаны зныкгьы уԥсы умшьар ауам. Уԥсы умшьар ауам. Ахәрақәа шәыманы сышәҳәап. Шәара шәызлаз иарбан гәыԥыз? Маугли ҳәа иҟан агәыԥ. Еиҿызкаазгьы са соуп, аибашьра ианалага сыҟаӡамызт сара Аԥсны, Украина сыҟан. Агостиница ҳшыҩназ убра телевизорла иаҳаит аибашьра шалагаз. Заур Сақаниа, Мераб Санӡа, сара, Гәдоуҭа аҷкәынцәа ҩыџьа аҟан, Чегиан, урҭ МАН ҳәа фура иақәтәан, дальнобойщикцәа. Ауахаҵәҟьа ҳдәықәлеит ҳара уахьынтәи. КамАЗк сыман, военный будка. Убрахь исыцҭалеит хҩык. Адлер ҳааит адырҽны. Арахь узеисӡомызт, амҩа ыҟаӡамызт, нас Красная Поляна ҳцаны, уахь еихыҵқәоз аҷкәынцәа рацәан, ачеченцәагьы ыҟан. Нас шьапыла ҳхыҵит Ауаҭҳара, Ауаҭҳарантәи Риҵа ҳааит, Риҵа, Даур Ашәба даҳԥылеит убра. Специально ачеченцәа иаауа зегьы удырԥылалон, апазик автобус иҭартәаны Гәдоуҭаҟа иааргалон егьи. Убрантәи Гәдоуҭа ҳааит, Гәдоуҭа ҳанааи, закәи зегьы еизаны итәоуп, Гагра усгьы иргахьан апозициақәа рахь-арахь. Ҳаихеит, абџьар ҳамаӡам. Измамыз рацәан. Аҷкәынцәа аихыҵәаны ацара иалагеит, рҳәеит. Са снеиаанӡа Мизан ҳәа, Мқиа Кәаҷаҷ-иԥа, Алик Амҷбагьы, в общем, агруппа рацәаны еицын, аӡы иагеит абжаҩык. Абжаҩык ркын, иҭаркит Дранда. Игор Гәыргәлиа как раз пенс дрыман, доурышьҭын уа днаган, Гәдоуҭа даҟан. Аура сҳәеит, џьара бџьарқәак ҳамазар, егьиуазар, аихаҵәыны ҳцартә, ара иҟаҳҵои, ҳтәаны иасҳәан. В общем, ҳаицәажәан, егьи ауаагьы агруппа еизызгеит, ашаха, консерва, ани, ари амҩа ҳақәларц. Нас Игор дсыман схалан, Арӡынба иҿы. Абас, абас, ҩба абџьар акәзаргьы, иҳаур, агруппа иизгоит, амҩа здыруеит сара, сҳәеит, шьхала акгьы, ишакәзаалакгьы, сҳәеит, амҩақәа здыруеит, егьиит. Хәыҷык шәаамԥшыр, иҳәеит, иҽеиӡам шәурҭ, амҩақәа акуп, иҳәеит, аӡы иашьит аҷкәынцәа, иҳәеит, иҭаркыз ыҟоуп, иҳәеит, амҩа ыҟаӡам, иҳәеит. Мышкы, ҩымш сыԥшит, акатер цон, ҳәсеи хәыҷи, абыргцәа акатер иҭатәаны Адлер ааиргон. Адлер ҳаннеи, ара зныкала аеропорт ахь ҳцеит. Иацәажәахьан уа авертолиот. Аԥара иаҳҭан, в общем, вертолиотла Кәтол афабрикаҿы иҳартәеит. Зегьы ишәгәалашәоит. Исгәалашәоит. Заҟаҩ шәеицыдаз уа? Ҳара хҩык ҳакәын, Заур Сақаниа, сара, Мираб. Аха, а? Џьгьарда шәтәоуп ҳәа ҳаԥшын. Тҟәарчалаагьы аҳәса ҭатәаны егьин иаҳгон. Усгьы ицон вертолиот ду, ҳаиацәажәан. Ну, человек 10 можно, иҳәан, рачек. Убарҭ Тҟәарчалаагьы. Кәтол акәым, Тҟәарчал, Тҟәарчал ҳцароуп ҳәа ус. Кәтолынӡа иааҳгеит, доуп рҳәа. Убра афабрикаҿы иҳартәеит, короче, нас урҭ машьынала иргеит, абас ҟәадала иакәыршан егьин. Исхысҳәаауа, аҩны сааит, адырҩаҽны команда ыҟам, ҽакы ыҟам, ҳаҟны аӡәгьы дыҟаӡам. Катран. Уи аибашьра иалагеижьҭеи ушьҭа шаҟа мш ҵуаз? Имҵыкәа мызкы аҟара ҵхьазар ҟаларын. Да, где-то. Нас, Катран ҳәа ыҟоуп, Џыџ, командирс дрымоуп Тамшь. Ануа рхәы ҳәа исаҳаит. Сшеибысҭан, ахь сцеит. Џыџ сеибашьуан, авилазкақәа ҟаҳҵон, позициаҿ ҳтәан, седро. Қьаҭауани Кәачареи мехедрон аан итәеит, Кәтол иакәшарц ргәы иҭоуп ҳәа. Уа Катран аҿы Чегьеробен дыҟан, и Хьрыԥс Шьаҟрыл. Шьаҟрыл. Џьыџьа, сҳәеит, уара, сцоит сара, сҳәеит, ҳқыҭа иалалоит, сҳәеит, уахь џьара сзеиҿкаауазар збап, егьип, сҳәан, арҭ сыстәқәагьы згоит, сҳәеит, Хьрыԥси Робени. Хорошо, иҳәеит. Амина ихыԥжәахьан атанк убра ДШК-и апулемиоти ҳгахьан, иҳаман, убарҭгьы ига иҳәан, убарҭгьы сиҭан, ДШК, пулемиот, хԥа автоматгьы, трофеи ҳамақәа зегьы ықәыз аадызгалан сцеит. Саннеи ҳабла постгьы рымам, аканавақәагьы жны, егьин џьаргьы апозициа ҳагьагьыркӡам. Илеизан Гурам Кекелиа, егьи сеидроу аҷкәынцәа, Алхасра иҟаз аҷкәынцәа зегьы-зегьы еизеит. Абас, абас, ҳәа аӡәы мылкашка икуп, аӡәы ашәақь икуп, автомат змазгьы дыҟан. Человек 14 ҳаҟан, первый ҳанеиза. Апозициа ҳкит, убра аҟәара ахықәан, Қьаҭуанынтәи арахь илбаауазар, абыстәи амҩа ахьыҟоу ҳәа, абаллонқәагьы иҵаҳҵеит уа, атанк азыҳәан егьин ҳәа. ДШК Гурам Кекелиа дадҳаргылан, уи атанк азыҳәан специально дтәан. Ус Мушьни Ӷәарҵиагь даннеиз акәын, решение ҟарҵеит, Қьаҭауан ҳақәлароуп Кәачараа. Уи иарбан мзаз ушьҭа? Амзагьы сгәалашәаӡом, мза. Ноиабр 29 рзын Кәачара ҭаҳарцәит. 26-е, да, по-моему? 26-го Қьаҭуан ауп ҳахьеиқәшәа, 29 рзын 29 рзын аҭыԥ аҿы ҳаан. Шәгруппа шәеицалаз? Иацысҵоит, нас, Иура Бибиа, ҳгәыԥ Маугли командирс аԥхьатәи иҳауз иоуп. Убри, нас, иара инырҭбаан иҭеиҳәоит, инеира, нас, абри иара даннеи аҽны инаркны ҳара ҳахыуаа ҳабла аҷкәынцәа абас 20-ҩык рҟынӡа, нас, ақыҭа Қьаҭуан новостройка ҳәа агырцәахь инхоз Дӷамшь нырцә убра иаҵаршәны, нас, апостқәа ҟаҵаны, ҳцәыҵатәаны, абра ахьчара, шәақьқәан иаҳкыз, автомат захьӡу ҳамаӡамызт. Абри абас, абарҭ рнеира анаҩс убысҟак ҳгәы шьҭыҵит, убысҟак 17, 18 шықәса зхыҵуаз аҷкәынцәа, нас уи аибашьраангьы иҭахо Дима Амиџь Балик иҷкәын, 17 шықәса, 18 ихымӡацыз, убри рзы афырхаҵарақәа аадырԥшуеит абри аԥхьагылара анҳаиҭа, избанзар иара акомандир, уара, сыздыруам, уи жәа ԥшӡоума, ажьа, ажьа еиԥш абас дкаԥо, шьабысҭа еиԥш, 2-3 метра аҭыԥ аҟынтәи дыԥо, абри рзы ҳаԥхьа дахьгылаз, ҳгәы шьҭыҵны ҳаҟан, ҳгәы ҳарӷәӷәон. Амза 3-нӡа ианар, убысҟан ахәрақәа иауеит иара, аҷкәынцәа ҳгәыԥ, иара Маугли, ԥшьҩык ҭахоит. Иаргьы убри аҭахараҿын иара ииҳәаз ҳацныҟәазҭгьы, аӡәы уеизгьы, нас уи агәаҩа дахьҭалаз иара дырхәит, нас дыԥсуеит, аха егьырҭ хҩык еиқәирхон. Избанзар, дшыҳәҳәоз, сара убра сгылан, саргьы са убри агәаҩахь ацаразы сдәықәлеит, аха дааҳәын, даҳҿагылан, иҟалаӡом, ақырҭцәа абра иҭоуп, рыбжьы абра иааиуеит ҳәа ҳааникылеит, мамзар убра иҭалоз зегьы ҳаизыӡырҩызҭгьы ҳаиқәхон. Апроект шыҟаз, асопка ҳгон, там закрепимся ҳакәын, егьи нарҭ горячка иаанымгылан, аҟәақҳәа добиваться иалагеит. Раненых, да, трофеи мышта ҳашьҭамзи зегьы. Нас, Ну, еилкаауп, нас, аибашьраҿы еиуеиԥшым ахҭысқәа ҟалоит, Кама иацышәҵарц сҭахуп, нас, ахаҵа итәы еилкаауп аибашьраҿы. Нас, шәара 89-тәи ашықәсқәа раахысгьы шәыӡбахәқәа ҳдыруеит, егьа ус акәзаргьы, нас, шәҩызцәа, шәқыҭауаа, шәашьцәа шәрывагылеит. Кәтол сыҟазаара иақәшәеит, ахәашаҽназы, ахәашаҽны акәын аибашьра ианалагаз. Нас хәыҷык аанӡагьы даргьы саргьы ҳгәахәқәа еиман, инасзымдырӡеит. Заур Ҳаҷандур 200 метрагь ҳабжьаӡам, милаҭла игылаз, ҳзааигәара инхоз, уи иаразнак абџьар шьҭихит. Иара иҳәалон, сара сақырҭуоуп, ақырҭуа ихы сагаӡом ҳәа, гәаҟ ақырҭуа ихы дагьамгаӡеит, осколкоуп, даҳцәҭахеит ашьҭахь. Саннеилак иуӡомызт. Сахьцоз сымдыруаз еиԥш, Хәра апартизан ҳасаблагьы иуӡомызт, аха игәы нкыдгыла акәхап, ишызымуаз аниба акәхап, еиҿеикааз агәыԥ аҟан, ҳара ҳҳабла аҟан, уа иҟан аишьцәа гәакьақәа Лашәриаа, аишьцәа гәакьақәа Ԥалаванӡиаа, аишьцәа гәакьақәа Касланӡиаа, аишьцәа гәакьақәа Берзениаа, хәҩык, Ҭориаагьы Тамшь аишьцәа, хәҩык аишьцәа гәакьақәа рыцымацара ҳагруппа аҟан иааз ракәын. Убыс ҳалагеит аибашьра, нас, уажәы ишырҳәаз еиԥш, Қьеҭуан ҭарцәрааны ҳагруппа уахь аҿынахеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, абри Қьеҭуан ачаиҭра аҟан. Аказарма гылан, абри ачаи анхырхлак иахьыркапануаз. Аилашәра иаҿын, уаҵәтәи лахьынҵа Кәачаратәи рыӡбон. Сахьааҩналаз, нас ицәажәан, аӡәы ибжьы цаны иҟазу, ма ибжьы рхәыҷны дахьцәажәоз акәу, исзымдыруаз аӡәы акәаҷаб ркны, ахсаала ҟаҵаны убра иахцәажәон. Нас саргьы сыбжьы аардуны ара исҭахыз уааир сҭахуп сҳәан, ами ахаҵа ицәажәоз, ари ара иҟалҵои, иҳәан. Алашара сшыӡӷаб аниба, усҟан қәралагьы акырӡа схәыҷымзи, мышьна ихварцгьы акәзаарын. Аҩны шәышьҭи ҳәа. Са аҩны, убри аказарма сдәылҵны, ашьҭахьала сҽызмҵәахыкәа, идәықәлар имуӡеит, арахь Кәачара ҳажәлароуп, Кәачара ҭаҳарцәыроуп. Нас уа инҭаҳарцәы амза 30 рзын ҭаҳарцәит. Уа ҭарцәны ҳшааз акәымкәа, абри акадрқәагьы ыҟоуп, Тамшь апозициа ахьубо, икарус, ажәытәтәи икарус аҟаԥшь, ԥҽны иахьгылоу иҟәаҟәаны, арахьтәи ҳа ҳтәқәа аҷкәынцәа иҭырхыз аӡота иазааигәан, всё, Тамшь ҳцәыргеит, егьит ҳәа ианалага, ахәы аныуаа рхәы ҳцәыргеит ҳәа ианалага, аныуаа рхәы анырга, всё, ақыҭа иалахысуеит. Уа агруппақәа иаҟаз ааныжьны, Маугли агруппа арымахьала ицон, атрассала ҳара ҳцон, Шамил Басаев игруппа аҷкәынцәа Тҟәарчала, арымарахьала акәын Кәачара шҭаҳарцәаз. Нас уа апозициаҿы аҷкәынцәа ааныжьны, ҳара ҳкомандир ҳаиманы иҿааихоит. Аха аныуаа рхәы анишьа амаӡамызт уи аҽны ҳанагьежьы, нас ус рҳәеит, абри Мрагыларатәи аибашьра аганахьала, зегьы ишырдыруа еиԥш, зегьы иреиҳаз аҳаракыра Лабра, абра позициак тәоуп, знык ақырҭцәа халан илбаахьеит, ирымаз егьи анцәа иҟынтә раԥхьа ақәыларақәа егьиқәа ҟарҵон, уи даараӡа иҳахәеит, зегьы еибашьра ҳәа имааит, ани ақәылацәа иаҳа ирацәахеит. Лабра дырҳәын, егьин ихьаҵит, аха абџьар змаз аӡәык аибашьразы мацара ихала, уа ишыжәдыруа еиԥш, Кәтол иалахысуа Џьгьарда, Ӷәада, иауӡом рҳәан, убрахь ҳаргалоит, апозициагь ҟаҳҵеит, уа Џьгьарда ҳармара аганахьала итәан, Мауглиаа ҳарӷьара аганахьала итәан, агәҭа ҳара ҳақәшәан, убра ҳшаҟаз акәымкәа, декабр 6 руха, нас џьара бџьарқәак, патронақәак ҳауазар ҳәа ҳкомандир дылбааны дшааз, абри Заур Ҷандуриа дылбааны дшааз, ауха иҳакәшазаан ақырҭцәа. Ҳаздырӡомызт, аха ирҭахыз уи акәын. Ҳаргьы ҳаибашьцәаӡамызт, аӡәгьы имҳәаат, уи ҳшьалазар акәхарын аиааира ҳзыргаз, аха аибашьра иаҳҭахы, иаҳҭахым, ҳуаҩшьцәаны, ҳаибашьцәаны ҳнаӡеит аԥсҭазаара. Аха ахәыҷқәа иаҳа иқәыԥшқәаз иаҳа ирацәан, аха анцәа иҳаиҵихуазар акәхап, ҳнеин ҳазегьы акәапа ҳҽаҭаԥсаны, ҳабӷақәа еидҵаны ахысра ҳалагеит. Мхысхқәа патронқәа нымҵәаӡо, патрон гәарҭакгьы абаҳамагәышьаз. Нас убра урыс ашкәакәа цаха дук иҭан даарышьҭуеит, даҳҿацәажәарц шәыҽҳашәҭ ҳәа. Ҳаҽҳаҭара ҳәа ҟаҳамҵеит, ҳаиҿахысра, нас иҳақәҿиаз убриоуп, абри Лабра, абри Ҭҟамшь ахьцо аганахьала. Хәыҷык асгьы шьҭан, анахьала ҳдәықәлеит. Џьума Аҳәба иҷкәын, ах, закә ҷкәыназ, Дауҭ, аиеи. Убас иалҵит, зегь ҳҭыҵны ҳҿынаҳхоит, арҭ сдавайтесь ҳәа аҿарыҭра иаҿуп, агранатомиот нхеит, ами сымгар сымуит. Арахь убас иаҟан, нас абри ажра иаҿыз аулица зегьы, отход ҳәа изышьҭаз арахь акәын иахьамаз, арахь иамаӡамызт. Арахь ахәыҵыҵра хьанҭахеит. Аха са сышҭахаз анырба, Дауҭраагьы ҳәа зны иааин, са сҳәаз анысырга, сгранатомиот ҩ-снарядкгьы анцәа инҳажьрым. Ажәакала, ҳнеит, нас абас бахәраны ишәиоуп, аҵла гылоуп, аӡы аауеит. Аҷкәынцәа сисзыԥшуп, сышнеиз анырба, шьҭа, шьҭа уа ҳҭаԥалароуп, ахьа сыԥсагьы ыҟоуп, егьуп хәыҷык, маҷуп, аха иаан. Нас иамамҵо ҳҭаҳан, егьин, ҳаԥан уахь ҳҽалажьны, егьин, нас аҷкәынцәа Маугли ааҳԥыланы ҳалыргеит, аха сутка ҳцәыргоит. Еиҭа ҿыц ижәылатәуп рҳәан, Лабра, еиҭа аҵаатәи Лабра ала хыхь ҳаҩхалеит, арахь ҳпозициақәа ирҭаҵәахьеит. Амала бзиарас еилкааны иҳамаз уи акәын, ашьыжь иргар, ашьыжь иргар, ахәылбыҽханӡа иҭырҵаауан, нас дара ртактикагьы гәаҳҭеит. Ҳара ҳкомандагьы аҿынахеит, аҷкәынцәа агьи наин асотка раԥхьа ҳахьааз, убра ҳнеироуп, ҳзымнеиргьы ааигәаӡаны анырҳәа. Убра даҳацәҭахоит, сыла ишабоз, аҩнқәа рыбжьарала акәымзи ҳашцоз, улицала уаҩы узцаӡомызт, антәи рахьала Ҷанта игруппа цон, сара абахьшәа саанханы саан, Џьгьардаа неины ацхыраара азыҳәан хыхь ҳашьҭахьшәа ааира иаҿын. Сыӡы ижәуаз аҽаанабзиала ҳәа, егьи, абас амҩа иахҵәаны иахь снеизҭгьы, иара уа сҭахон, ҷкәынак дсымҵасны сааникылеит, амҩа убри аҟара иҿахысуан, аҩнқәа рахь ихысыр, ҳа ҳҽавакны ҳаанеиуазма. Ажәакала, Ҷандури убри даҳацәҭахеит. Иара ишиҳәаз еиԥш, ахы дамгаӡеит, ибжьаз аснариад асколка иаахеит. Аҳа, ахьаҵра ҳҭахуп, ҳаԥсы ақырҭцәа дрымҵыжьнгьы ҳазцом. Қәыԥиаа раҳәшьаԥа абри Ӷәада албаарҭа анинхоз аҷкәын ҳа ҳҟан даан, иб иалызгоит ҳәа дахьнеиз амнигь дҭахеит. Ажәакала, анс ҟаҳҵан, аҷкәынцәа ҳахьцаз рымышьҭа уа апозициа ҳа ҳҟан ҳахьнеиуаз башан, абарҭ рыбаҩқәа ақырҭцәа мыла-мыхәмартә аҷкәынцәа ҳахьӡан, иалаҳгеит. Иалаҳгеит, нас дасу иҩнаҟа егьи наҳгон. Нас сара ҭоурыхҵас инханы иззеиҭаҳҳәахьоу рацәоуп. Ари ҳкомандир Ҷандуриа дназгоз анисан, абри шәсыцала, абааԥс, иҳәеит, дмаҳәымзи, Гопи Абыхәба иԥсы ҳгап ҳәа. АКамаз аԥсы иҭахаз дақәҵан, ҳнеит аҩнаҿаԥхьа, абас иҳаргылеит. Анацәа алашәара лымазар акәхан, даҟаӡам, иахьа дыԥсхьеит. Дыгәжәажәо ддәықәуп, лашьа илабашьа арсны идыруан иашьа, аха иаҳәшьа лахь игәаԥны изҳәаӡомызт, лааигәарагьы амашьына ҳнылбааит, ашҭа ҳҭалеит, иуҭахы-уҭахымшьҭ иоуҳәароуп, аԥсы дылбаага дууп. Дааин хҩыкны ҳаицын. Сара, Руслан Лашәриа, Алхас Палаванӡиа. Гопи дҳацуп нас рымаҳә. Дааин, абри дҳакәшоуп, аха раԥхьа ус сгәы иаанагеит, нас зегь ҳакәымшози, ҳанылбаалак, абыргцәа, абааԥсы, анцәа иџьшьоуп шәахьаҳбаз, амни азын лыҷкәын еицибашьуаз ҳауп, амни азын ҳаԥсы ҭаны ҳахьылбаз. Дҳакәшан, нан, лҳәеит, ҭабуп идуӡӡан, сыҷкәын ибаҩ ақырҭцәа алахәмаруа иахьаашәымҵаз, дахьаажәгаз, даажәг, нан, иаб иҩны ҳәа ҳалҳәеит. Ҳҿынаҳхон, нан, иҵәыуара иаԥсоу иаԥсамугьы сашәҳә, нан, лҳәеит. Сара уҩыза ирацәаҩны аҷкәынцәа ҭаххан, сара уҩыза сақәымшәаӡацызт. Иаҳҳәагәышьоз, абас ҳхылаԥан, абас Чырақәа ҷкәынан, чырақәа. Абри зан иҳалҳәеит. Нас аԥсы дааҳган, уа дынҳажьит, ишахәҭаз еиԥш, нас иԥсыжрахь ҳзаҟамлаӡеит, Ҷандуриагьы ҭыԥ дықәҵатәын. Уаҳа назҭахым аҷкәынцәа, иҭахаз рыԥсы сакәыхшоуп, рхы еигӡаӡомызт. Иахьынханы иҟоу ахыбжа-ҿыбжам даара сгәы снархьуеит. Иҳалшоз ҟаҳҵон, идырны абри Ацагерантәи, Тамышьынтәи, Ануаа рхынтәи иҳаихсуан абри асопка агаразын. Зны-зынла абри ахәыҷқәа, абри ирымҳәо, акартошка ианыхәмаруаз еиԥш, Зны иаҳцәыргон, зны иаҳгон, зны иаҳцәыргон, убри ҳанаҿызгьы даара рацәак. Жәынтәраара ибгахьан, жәынтәраара ҳаргьы ҳгахьан. Аиеи, иаҳцәыргон. Неимда-ааимдаҳәан. Аиеи, неимда-ааимда иҳаман, аха аҷкәынцәа уаҳа ԥсыхәа шамамыз здыруа, рхы-рыԥсы даара рацәаҩ зынгьы ҳацәҭахеит. Досу иҳалшоз ҟаҳҵон, аԥхьа иргыланы, ҳа ҳҿаԥхьа акәӡам, ҭабуп ҳҳәатәу, анацәа абарҭ рҩызцәа аҵеицәа зааӡаз, изыхшаз, ҳанацәа, анацәа роуп ҭабуп ҳәа изыҳәатәу. Сара убыс ауп са сгәы ишаанаго. Шәеилкаауп, нас иҵегь иацышәҵап, ишәгәалашәыршәарц сҭахуп абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа, иалышәкаауа иаҳа џьара. Ҳаиманы ҳцеит Тамышьтәи аҳәааҿы. Тамышьтәи аҳәааҿы ҳгылеит, ӡәыр даауазар инаҳкылоит, убриаҟара ҳаӷәӷәан. Арахьынтә инаҟа ицогьы инаҳкылеит, ҩба-хԥа машьынагь ҳаргьежьит, избанзар уахь ақырҭқәа рмашьынақәа ныҟәоит, абжьы уаҳауеит, аҟынтәи иаҳмышьҭқәазгьы ауп. Ихәло ианалага ҳҩагьежьит, Ерик Кәасиа, нас аибашьра дҭахоит, иҷкәын дҭахоит, аҩны ааигәара ҳа ҳтәала апозициа ҳәа, апозициа ҳкит. Ус ишыҟаз, Кәтолынтәи амашьына аауеит, Лиау ҳәа, Борис Тапаӷәуа, Гиви Ҵнариа, ну, ахадацәа, и Вели ҳәа рҳәон ихьӡ, Иупов. Иупов, Виталик Сақаниа дрыцуп, аӡәык-ҩыџьак автоматқәа ркуп, иҵәахны ирыман, џьара ижны ихәыҵаргеит, ԥыҭҩык аҷкәынцәа ақәтәоуп, ашәақәа куп, ҳаргьы ҳҩақәтәаны машьына дуӡӡак ҳаргоит, Кындыӷ аизара ыҟоуп, Народный форум иалахәқәа убра еизоит, ҳцароуп уаҵәҟьа, ҳалацәажәароуп ҳәа, амҩаду иныршәны ҳцеит. Амҩаду иныршәны ҳцеит, уаҵәҟьагьы дҳамбеит, нас Аӡҩыбжьа ҳцеит, Аӡҩыбжьагьы аӡәгьы дҳақәымшәеит, ҳҩагьежьит, ҳанцоз иаабеит БТР-к ахыбжаҿы бжаны ибылны, ақырҭқәа ртәы араҵәҟьа шьоукы индырҵәазаап ҳгәы хадахар, ҳара ҳтәқәа роуп Ахәреинтә иааиуаз амашьына аныԥхасҭаха, хыхь иақәгылаз апулемиот аақәырхын, аҷкәынцәа амца ацырҵы ибналеит, аха имбылӡеит. Ҳаныгьежьуаз амашьына дук иҩацрарҳәан, Кәтолаа. Инаганы Чаарқыҭ игылан, Ахра угәалашәоит, убра инаганы инрыжьит. Нас ари, ишԥарҳәо, аремонт ҟарҵеит, ишьақәдыргылеит, уа моторқәак аҭахын егьин, зегь ҟарҵеит. Уи аԥхьатәи амш. Адырҩаҽны ашьжьымҭан ҳаиҭааизырган ҳцеит ҳахьнеиз, афермақәа аан Тамышь, амашьына амҩаду иныршәны ҳцеит. Тамышь афермақәа ахьыҟоу ҳхаланы аҭыԥ наҳкыло ажра ду аҟан, уи ҳдыруан зан, ҳахьнеиз Тамышь аататәоуп, Стиопа рыцҳа аибашьра дҭахеит, ижәдыруеит, икоманда иман дтәоуп. Харгьы рымаӡамкәа, автоматқәа рыман, гранатомиотқәа рыман, егьин абас дтәоуп. Ара шәааир ҟалаӡом, ҳаиԥырхагахоит рҳәан, аӡы шәырсны анаатәи аганахь, Кындыӷ аганахьала шәгылароуп рҳәан, уахь ҳаиасит. Ҳшыԥшыз, атанкқәа аацәырҵит. Иааины ацҳа ахьықәгылеит, ауха ацҳа ахыржәеит-ԥыржәеит азыҳәан, аԥжәацәа ашарԥазы ҳцеит, ҳахьнеиз, нас исҳәаз ауп, атанк узлаиахсуеи, ааигәара ҳназышьҭуада уи гәы зызҭада? Тамшь гранатомиотқәак рыман, автобуси карусла иаақәаз амашьынақәак ириахсит, абарҭгьы аариахсит, вертолиотқәа хылеит. Убри нахыс апозициаҿ ҳаҟаны, Ерик ивараҿы апозициа ныркылеит, нас аҷкәынцәа цан аԥхьаҟа ажрақәа ҟарҵеит, ани ҟарҵеит, егьи ҟарҵеит, автомат змаз ааит, Гәдоуҭантә инанагаз ауп, Ахра ишиҳәаз еиԥш, Игор Сыҷнаа дааит, Артур Гәланзиа дааит, равтоматқәа рыманы, вертолиотла абра ишырҳәаз еиԥш, ибжьдырҟьеит. Нас уаа рзымхоз ианалага, ҳара ара ҳахьыҟаз, Лабра аганахьтәи апозициа ахьаҳтәыз, уахь ҳаиасыр акәхеит. Уахь ҳаиасит, убри нахыс аибашьра еилгаанӡа ҳжәыланы, Очамчыра аганахь ҳцаанӡа, Цагьара ҳцаанӡа, убра ҳаҟан. Аха хҭысқәак сҳәар сҭахуп. Ахҭысқәа исҳәар убриоуп, абри ашкол ашьҭахьала наҟ ҳаниасуаз, аԥсуа ԥҳәыс, лшьымхы налырсын, сара Нарҭаа дуӡӡа рыхшара Анцәа ҳалныҳәа. Каамеҭ заҵә хәыҷы игылоуп иахьысҳәо. Дызусҭагь сыздырам, аха абас ҳныҳәа ныԥхьаны, нас, руҭра ҳавсны ҳахьцоз ҳалбеит, абас ҳзылҳәеит. Егьи адырҩаҽны абои аныҟаз, наҟатәи аганахьала, ижәлагь сыздырӡом, Жигули Нива иаҵәакала дааин, ԥсыуа хаҵак. Ҳшәины, ну, крыҟазар зегь ҳақәҳацәаны, ҳанишьхахыз дцеит дҩагьежьны. Изхысҳәо абас еиҿурԥшыр ҟалоит. Ари ҳалныҳәо, ани ҳаишәуеит ахаҵа. Аха уи изышәҭахуи? Аха убригьы ҿырԥшыгоуп. Аԥсуа ԥҳәыс ҳалныҳәоит, шәымҩа абас иблашааит ҳәа. Аха са сазааҭгылар сҭахуп абри аибашьраан, ҳара нас ҳаԥсы ҭоуп, ахәра ыҟазаргьы, ыҟазаргьы ҳхы ныҟәаагом, ҽак ҟаҳҵом, всё равно ҳаԥсы ҭоуп, ҳҿахәы ҳҳәаратәы ҳәа иҭахаз. Игор Саҷинаиа итәы сҳәар сылшоит, избанзар февральтәи ажәылара ааны ақырҭқәа даара рҽырӷәӷәаӡаны ижәылеит. Игор дҭахоит, аҷкәынцәа фырхаҵара иаадырԥшыз, цәаҳәак абас исҳәоит. Февраль азыҳәан убриаҟара ишоурахеит. Абра аԥхынтәи ашоура еиԥш иҟалеит. Аӡынтәи асыӡ ҭит, ажра иалдан иҳамаз, уҭалан узымныҟәо убриаҟара ҳәынҵәа жәпахеит. Игор рыцҳа, асакаса данҵаны дшааргоз, са сыла иабаз сҳәоит уажәы, Ахра Гәаланӡиа ганк аҿы асакаса икуп, Тҟәарчал Нодар уи асакаса имеидеит, нас Заҟала Заур ихьӡуп ҳәа соуп, апаспортла, урҭ Нодар имыдыр, егьырҭ иашьцәа роуп, егьырҭ ԥсхьеит. Уи имирдеит, аха 10 метрак узнеиӡом, убри аҳәынҵәа ӷәӷәоуп, саргьы аӡәы имыз даԥсҳан, иааныскылеит, метрак, 2 метрак снаӡаанӡа аҳәынҵәа сагеит саунашьҭӡа. Ну, са схы иԥнамҟаӡеит, умоук ушьхны умцо. Абри Заҟала ҳәа заҳҳәо Тҟәарчал дҩасыбжьаԥалан иаасымихит, ишьапқәа накы, имоук уа иааныжьны, Игор рыцҳа, машьына Шьыжьгарданӡа дрышьҭыртә абас иҟарҵеит. Абри фырхаҵарыла абас иаарԥшума? Уи нас аӷа ихы уаҿагыланы афырхаҵара аарԥшыр ҟалоит, аибашьраҿы даҽакалагьы абас иаарԥшыр ҟалоит афырхаҵара. Игор рыцҳа ихы ҳақәишьит, ҳкоманда зегьы, Дельфин акоманда зегьы, Игор данҭахаз амш, иԥшьоу мшны, Кәтолаа ркоманда зегь ҳаизоит, особенно ҳа ҳтәқәа, ҳкомандирцәа анцәа иҟынтә еиҿыркаауеит есышықәса, аха сазааҭгылар сҭахуп цәгьаратәи амомент, избан акәзар, абри Тамшь ҳанкылсуаз, Ерик Осиа иҷкәын снаипергьы имԥыхьашәоит, дҭахоит. Зынӡа дақәыԥшын, аҵара дуӡӡа дҭан, ишәгәалашәозар, Бақәа иаҟан аполитикатә академиа иазку аҵараиурҭа, убра дҭалеит. Убра дҭалеит, зынӡаск иқәра маҷуп, ашкол далгеит, убра дҭалеит. Зежә ихыҵуан. Зынӡаск иқәра маҷын, аха убри Тамшьтәи ажәылараҿы аҷкәын ақәыԥш дҭахоит, Ерик издырӡомызт иҷкәын дышҭахаз, иара арахьтәи аганахь ҳара дҳацын, иҷкәын рыцҳа деиқәыркит, нас аҩныҟа дыргеит. Ашьҭахь ауп ианиаҳа. Уаҵәҟьа ахәра иауеит, Тамшьтәи аҟны ахәра иауеит Раӡба. Вова. Вова Раӡба. Уаҵәҟьа дҳацәҭахоит ҳара, шьҭрала ишәҳәалоит еиԥш иагыруаз, аха сара сашьцәа, сҳабла зегьы нҵәозар, сара араҵәҟьа ԥсҭазаарас исоуа иҳәан, дҳадгылеит. Абџьаргьы ӷәӷәак ҳкымызт, аха иаҳкыз ҳацеиҩишон, иаҳфаз ҳацеиҩишон, Хәсеин. Хәсеин ихьӡын, Џьалаӷаниа. Изхысҳәаауа, убригьы убра дҳацәҭахоит. Атанк даиахсуеит Маниа ихьӡ, Омар. Омар Маниа. Иахьынӡалаз днеин даиахсит, ижәдыруазар акәхап, убри Аик ҳәа иаҟаз аерманы таран зиуз ауп. Абри абашьа рҳәоит, нас хыхь иамаз аҟны, сасны ҭаҷкәым маҷуп, ҭаҷкәым шәпак абас инҭаӡо иҭнаблааит. Аха иазԥымжәаӡеит. Иара убри атанк даиахсуеит, Ԥачоуп ҳәа соуп, Ачагәаа аҷкәын, агранатомиотла даиахсуеит. Аруакы ԥхасҭанатәит. Икәыруа ишнеиуаз хыхьынтәи, Дӷамшьтәи ацҳаҿы аик даацәырҟьан, данас аԥынҵахьала, аик аснариад имаӡамызт. Данас ихы рыдҵала набакҳәа иҭаижьит. Асолиарка иҭигеит, аснариад игеит, дальше. Аснариадқәа иҭигеит. Абри аҟара зысҳәо, абас еиԥш, автоматқәа игеит. Иахьӡузеи, абас еиԥш ахҭысқәа ыҟоуп. Сазааҭгылар сҭахуп цәгьаратә, избан акәзар, цәгьаратәи ыҟан, Џьгьардатәи аҷкәынгьы дҳацранагалеит. Уи уаҵәҟьа Важьа днаган дшәиҭеит, агранатомиотчикцәа маҷуп ҳәа. Аиеи, агранатомиотчикын. Гранатомиотла абни аԥенџьырҿ уаиахсроуп ҳәа, нас избарҭан азыҳәан ианиасҳа, ҩба аԥенџьырқәа аан, аҩбагьы агранатомиот дәықәиҵан, иҭаиршәит. Уи апулемиот ахысрагьы иқәтәеит. Убри иабзоураны ҳара ҳахьӡеит агьежьра. Уцәажәанаҵы абри аҽны 30 шықәса аԥхьа имҩаԥысуаз иахьазшәа абас сагәылаурԥшит. Кызаҵәык ауха Лабра ҳтәан, убрантәи ҳауит агәыԥ, Маугли, нас Цхинҵҟарҟа игатәуп, иаашар, жәылара ацагьара, ну, нас имҩаԥысуаз ҳаҳаит. Ҳгәыԥ ҳлеин Цхинҵҟар, убра иахьынӡасгәалашәо х-гәыԥкны ҳаицын, Ӷәадаа аҷкәынцәа, Цхинҵҟараа, ҳара ҳгәыԥ хыԥхьаӡарала иубозар, 120-ҩык ҳаиҵаӡамызт. Оҭар Бганџьба, Барганџьа, абри, иоуп, шәеиҳабы рҳәан, иҷкәынцәа иваргыланы. Иҷкәынцәа иваргыланы, ҳаԥхьа пулемиот кны ҳаԥхьа дгылан, ҩыџьа гранатомиотчикцәа, аӡәы цхьынҵҟар дхот, Маӷәада дхот, аҩбатәи са сакәын. Арӷьарахьала ивагылаз са соуп. Ауха Шармаҭ, абри мҩаԥызгоз ҳаԥхьа бырг, иара Оҭар ипулемиот амагазинқәа икны дицын. Убри иара нас уи Оҭар дидгылан, уи Шармаҭ, ҳапроводник, ақырҭцәа абас 15 метра иахьтәаз ҳармылакьысӡакәан ауха асааҭ 1, 2 аҵх иалагӡаны алашьцара, ани ҳахьыӡхыҵуаз аӡы ҳахьырран ҳахьааз убра аҭыԥ аҿын, 2 асааҭ ҳаԥсы ӡаны ҳтәан. 6 рахь аусура ианалагоз, ипулемиот аус аируит, аҩны иқәгылаз нырцә ҳауа иалаҳҵеит, атрассахь аӡы «За Родину» ҳәа напышьны усҟан ҳаҳәҳәон, ҳаауан, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа ҳәа. Абас еиҭеиҳәоз зегьы-зегьы иашоуп, абарҭ аҷкәынцәа иахьа еиԥш исгәалашәоит, Бурди Агрба дшәыцын, Гиви Иванович, иҟашәҵо закәи, ҳара усҟан ацентр аҿы ҳааины ҳтәан, шәара шәанааи, шәышьҭахь ишәыкәшахьеит, шәеиха, ҳаихароуп, абааԥсы ҳәа, уа 2 асааҭ ҳаилаҩынтуа ҳаанхеит. Абра, нас, убри абои анеи, Сурам иугәалашәоит, иҟаз, ҳаныгьежьуаз, нас инырҭбаан иуҳәеит, амни Шармаҭ иахьа дысгәалашәо, абас саархагылеит, сааихагылеит, уара ари, уара, абарҭ зегьы ақырҭцәа ҳшьыма, сҳәеит сара, ҳа ҳаҷкәынцәа сара исзымдырӡеит. Ишьны абра иахьа еилажьыз, нас ари Шармаҭ, ари ҳапроводник данызба, нас ушьҭа еилсыргеит, ари Заур Сақаниа рыцҳа ҳкомандир иакәын, Нани ианараз данырхәа анаҩс, Заур Сақаниа абра акадрқәа рҿы даҳбоит. Иара иакәын ҳкомандир. Уи имаҭәақәа рыла, нас, имаҭәақәа рыла дыздырит. Егьи Папасқьыр Дима ҳәа 19 шықәса зхыҵуаз уа дҭахеит. Валерик Папасқьыр иҷкәын, иара Заур Хәыхәыт-иԥа Сақаниа. Амҷба Иура, Зурик Санӡа. Џьынџьолиа. Санӡа Зурик уа дҭахоит. Басариа Руслан. Сурам Басариа, уи аԥхьаӡа абри аӡы анеихаҳҵоз, аԥхьа иҳацәҭахаз иакәхеит, ани атҟәы даҿын, абарҭ аҷкәынцәа ԥшьҩык наҳа ҳгәыԥ Маугли аҟынтәи убра иаҳцәҭахоит. Аиеи, Ахра, абра хҭысқәак шәасҳәоит, абра, нас ҳара зыԥсы ҭоу ҳаԥсы ҭоуп, ҳара ҳхәыҷқәа ҳбоит, ҳаԥсадгьыл ҳбоит, иахьа уажәраанӡагьы, Анцәа ишиҳәара. Абра иахьеиԥш исгәалашәо Ҷыҷа Лагәлааи, Лашәриа Радами, Ҷандури Заури инакылсит, хәылбыҽхоуп, уахынлоуп, асааҭ 12 раароуп. Нас усҟан иаартны иаҳҳәозар, уцаны қырҭуак дышьны уааргьы уҿы рыӷәӷәаны узцәажәаӡомызт, уаҵәы ашьҭахь уҭаркыр ҳәа, нас Асовет Еидгыла ыҟоу џьаҳшьон. Ыҟоу џьаҳшьон. Абарҭ ицеит, аҳәызбақәа рыман, иахьеиԥш исгәалашәоит. Аҳәызбақәа рыман ицан, асааҭ 5 шоуа игьежьны иааит, х-автоматк рыман. Х-автоматк рыман. Абри аҩыза иахьа ҳҿар изызҳауа, абарҭ аҩызцәа аҷкәынцәа рыӡбахә ҳәалатәуп, избанзар, иахьа изхьыԥшыша, зыӡбахә рҳәаша ауаа ыҟоуп. Вот, иахьеиԥш ишәгәалашәоит, абра, нан, ишәҳәа, Ҷыҷа Лагәлаа атапанча кны атанк хымԥшьын данеихсӡеи, шәа ҳабацо, абриоума ҳзыцәшәо абри ҳәа, нас, атанк тапанчала деихсит, нас аҷкәынцәа еизаны инеирц, нас агәышьҭыхцәа аҷкәынцәа, Гиви Габлиа. Гиви Габлиа, вот, исҳәар сҭахуп, атанк, ҳтанк астарт ирблит. Гиви дшәыцын. Гиви Габлиа. Ҳтанк астарт ирблит, астарт ирблит, нас уажә Гәдоуҭантәи авертолиот азаказ ҟауҵоит, аха Гәдоуҭагьы атанк азапчастқәа еизганы ирымоума? Ара ухы уахәароуп, абра Тамшь игылан атанк амотор. Аҷкәынцәа цан, абра Ԥач Гәаа иԥсы ҭоуп, Бесик Васиа дыршьхьеит, Чуник Асланӡиа, нас саргьы убысшәа џьара ааигәа-сигәа џьара изхысҳәаауаз, атанк астарт ирӷьычны иааганы, ҳтанк иааганы ирырҭеит. Аиеи, Нода Чагәаа иахьеиԥш исгәалашәоит, абас ауаа аҷкәынцәа шьҭыхны иршәырц игәы иҭан, избанзар, атанк астарт иргьы Жигули атәы уԥшаар ауан, аха атанк атәы боуԥшаауеи. Абра иахьӡу, урҭ аҷкәынцәа нас иҭахаз еиҳаракгьы, вот, Ҭемур Џьаваӷаниа итәы уҳәозар, абас ҳабла, Ҭенгиз Чагәаа, шәа шәазхәыц, Ҭенгиз Чагәаа аԥшьбатәи акурс дыштәаз, Красноиарск астудент бзиа ҳәа иара ихаҭа рҵаҩыс аус иуан ауниверситет аҿы, ихаҭа рҵаҩыс аус идыруан. Иашьа даныржуаз аҽны рашҭа, Ҭемыр Гәырам даныржуаз аҽны рашҭа абомба ҭаҳаны, убысҟан 400-ҩык ауаа шьит, иара ихаҭагьы аҽны дахәон, цәгьала адҩаршан дыԥсуеит. Ну, урҭ ҳаԥхьа игылоз абри дара командир ҳәа рыхьӡ ҳәаӡамызт. Аха командирцәа зыԥсахшаз, иахьа рыԥсы ҭазгьы апарламент ныҟәызгашаз, апрезидент, аҳәынҭқарра ныҟәызгашаз аԥхьагылацәа аҷкәынцәа, нас ба базхәыц, шәазхәыц шәара, Красноиарск ақалақь аҿы ауниверситет дуӡӡа аԥшьбатәи акурс дыштәоу ихаҭарҵаҩыс актәи акурс аадырҭон. Абри аҩыза аҷкәынцәа ыҟан ҳақыҭақәа рҿы, абри аҩыза ахацәа аан, ҳара ҳаԥсадгьыл ахаангьы аԥсуа ихьчон, егьихьчоит. Ахаангьы Аԥсынтәыла аӡә далахәмар уи ҟалашьа ааӡам, изыхьчашагь ҳамоуп, излахьаҳчогь ҳамоуп, аҿар бзиагь ҳамоуп. Рыӡбахә сҳәар сҭахуп аҿар имаҷыз. 18 шықәса зхыҵуаз, 17 зхыҵуаз, 16 зхыҵуаз, Џьгьарда, нас раԥхьаӡа ҳазлалагаз фыбжьарк. Автоматгьы ҳамаӡамызт, Гашик иоуп еиҿызкааз Џьгьардатәи агәыԥ, Гашик Аӡынба, иашьцәа ивагылеит, нас са саннеи, январ нахысоуп. Аҿар зықәра маҷны нас иҳамаз ҳәа, Гырџьынба Ҭенгиз, аԥсуа гвардиа аан даҟан. Вертолиотла Кациа ҷкәынгьы иаргьы ихыҵны инеит убри аганахьала. Аибашьра аҟны абри аҷкәын ихы бзианы иааирԥшит. Амза 25 февраль азы абои аныҟаз, иршьуеит убра Аӡынба Тимур, Кәарацхелиа Гарик, Ԥачулиа и Агрба. Агрбеи Ԥачулиа Анцупов игруппа аҟынтәи инеит ацхыраара. 14 уаак ауаа рхәит. Ашьжьымҭан иалагеит 5 асааҭ, ахәылбыҽха 5-нӡа. Шьҭа ҳпатронақәа нҵәоит, егьиуеит, нас иҟаҳбап, аԥсшәа ҭаҳгеит, ахәцәа ҭаҳгеит, иҟаҳбап ҳәа акоп ҳҭалеит, Инал Амиџьба, сара, Мизан. Абри дгылоуп дахьҳаргылаз, астолба гылан, амҩа агәҭаҵәҟьа абри абра дгылоуп. Уара иҟоу узҭымҵуеи, арҭ зегьы-зегьы аԥсшәа ҭаҳгеит шьҭа, наскьатәуп сҳәан. Исашәымҳәаӡеит, са абрантәи сышԥаҭыҵуеи, иҳәеит. Иумоу сырба патрона ҳәа сҳәан, иааиртит, ԥшь-патронак ҭоуп ирашоуп. Сахәаԥшын, нас, ԥшь-патронак ала ара иҟауҵои, иҟаиҵои? Ацыра кныжь, егьырҭ ухысуазаргьы сҳәан, нас исҳәазгьы еиликаазар акәхап. Аиеи, иҳәеит. Аишьцәа ҩыџьа ҳакам иаԥхьан балацәажәон. Убра иҳаман Абыхәба Ҭамаз, Абыхәба Дима. Абри Дима ҳәа агвардиа даҟан убригь. Ҳаҷкәынцәа агвардиа антәи иӡхыҵны ианнеиуаз дрыцнеит, 380 патрон иман днеит. Убри ала акәын иаҳа нас агәыӷәӷәара зҳамаз, 300 патрон змаз уи оборона ӷәӷәа икуан убранӡа. Вардианиа Едик, Вардианиа Еврик. Нас абри Еврикгьы нас агвардиа аан дыҟан, агвардиа нас анеимдырпы, аҩны дынхеит, абри иашьагьы иаргьы еивагыланы аибашьра зегьы рхыргеит. Абас. Нас иҳаман ақәра зықәра рацәазгьы. Нури Џьынџьолиа, Нури Џьынџьолиа, 32-го года. Сыҷкәынцәа рыԥсра сыла иамбароуп, са соуп раԥхьа иԥсыша, абри дбыргын, ԥыҭк ихыҵуан, абри дҳашьҭаланы, шәа шәахьцо сышԥазымцо ҳәа, ааҵәа имгьал ҭаҵаны, ихәы ҭаҵаны, ифатә-ижәтә ҭаҵаны абас. Ианулҵаӡом, аибашьра зегьы дҳацын. Асабуа Лиониа, убригь убри иаҵкыс деиҳабын. Уи шаҳҳәахьеит. Аҷкәынцәа, шәа шәаԥхьа сара ахы сагароуп ҳәа. Нас аибашьцәа ӷәӷәақәа ахы иаҿалоз ҳәа рымҳәо, ара зегьы еибадыруа ҳауп. Аибашьцәа итәоу. Амиџьба Инал. Уи иҟаиҵоз аныҟаиҵоз убаӡомызт. Абас ҳнаԥшы-ааԥшаанӡа, ивтоматума, игранатомиотума, аӷа дибеит иаразнак, иара итәы нҵәазаргьы дааудԥаланы имхны иара аус алун, абас иаауиркуан. Убас дыҟан Џьынџьолиа Роман. Абарҭ аҩыџьагьы одноклассникцәан. Тамшь ицеит ишызымуаз авылазкахь. Хыхьынтәи лабра хәы ҳақәтәоуп, Кама лаврааны, анаҩсахь. Избоит иҟарҵо зегьы хыхь сықәтәан. Арҭ идырҿио, арҭ иҟарҵозы ирыԥсхакыз, уаҩытәыҩса даара ицәгьан анагӡа. Ԥхьан иӡбахә уҳәон, убра дшәыцын агранатомиотчик. Абарҭ Украина арра иҟан Сангәлиа Алмысхан, Узун Беқьыр Ремзик, Караосман Ресул. Арра ицыҟан, Аибашьра иалагеит, аибашьра хәымз раҟара рхы рыргахьан, фымз. Аибашьра иалагеит, шәҳәынҭқарра аҟны шәца ҳәа идәықәырҵеит, излаҟалаз сеидру, ишыҟалаз сеидру, акомандир досетинин. Абарҭ ахәыҷқәа нас, хәыҷы дхәыҷуп, духьчароуп, ма акы иауҳәароуп. Ианыԥхасҵалак, всё равно ҳахьнеиша ҳаннеилак икьацәӡа, Мавраан избон, ма аԥхьа избон, абас. Абдул убри Маврик ҳәа дҳаман, дышәдыруеит. Уи иԥсхакыз абарҭ Иналгьы, Романгьы рыҵкыс дааиӷьушьартә абас ахымҩаԥгарақәа ҟаиҵон, абас, Ингәыр афлаг анахадыргылозгьы иџьабаалоуп, аха ари афлаг ахасыргылеит, мамзаргьы амедал азыҳәан ҳәагьы ҳаимӡаӡеит, аӡәгьы ҳаламцәажәаӡеит, зегьы иаҳҭахыз аиааира акәын, аиааира анаага, ашьшьыҳәа ҳтәеит, аҩны ҳакит. Егьирахь аибашьцәа Чкото Гарик, Хаҷалоглы Џьамал, Џьумка, Кациа Мизан, Кациа Мизан дҭахоит цәгьаԥсышьала, дырблит, Гала анус иуан аибашьра ашьҭахь. Таможня ашьҭахь. Таможня аус иуан, са соуп даазгаз, ара снапык. Нас изааргеит ҳаҷкәынцәа. Ашәба Мизан, Амҷба Виталик, Аӡынба Данаҟаи, Жанаа Тукьи, Адамыр ҳәа иаҳҳәон абарҭгьы, амза казы иҭахеит абарҭ ахҩык, Адамыргьы, Гәда, абарҭгьы цәгьаԥсышьала абас аӷа иҭирхот. Асы гәаӷь змаз аибашьцәа ӷәӷәақәа, ҳаи уҳәар, сеидру зыԥсҭоу абарҭ аҷкәынцәа зызбахьаз абра, зыԥсҭан иҟоу, иахьагьы ирылдыршартә иҟоуп аибашьра, Аԥсны рыхьчартә иҟоуп. Ишышәҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым ахҭысқәа аҟан, еиуеиԥшым ҭаацәа рганахьала иаҳҳәап, фырхацәаҵас рхы аадырԥшуан, ишеиҭашәҳәаз еиԥш, анацәа, абацәа, нас 30 шықәса ҵит. Уажәшьҭаҵәҟьа нас иахьа аҿар иашаҵәҟьаны рҭоурых рдыруазароуп, нас шәҭаацәарақәа рҿгьы уи еиҭашәҳәозар акәхап, шәхәыҷқәа ирзеиҭашәҳәозар акәхап. Издыруеит, аветеранцәа зны-зынла зынӡагь мап аныркуа ыҟоуп, аиҭаҳәара анырҭахым ыҟоуп, уи нас изыхҟьазаалакгьы. Гәаҳәарас имоу иахьатәи ҳветеран дзызхәыцуеи иара? Ишазгәашәҭаз еиԥш, иахьагьы иааҳакәыршан адунеи аҿы ҭынчраӡам. Хҭысқәа еиуеиԥшым мҩаԥысуеит. Уаҳа абри адгьыл аҿы еибашьра ҟамларц азыҳәан иахьа изызхәыцтәу, иҟаҵатәу? Аҳәоу еиқәшәара, еилыбакаара. Убриоуп ҳара абри аибашьраан дасу иаҳзымдырыз, ԥхьангьы исҳәон еиԥш, ҳцәа-ҳжьалан ицәырҵыз, аиааира ҳзыргаз аилыбакаара, агәрагара, аҳәоу еиқәшәара иаҳа еиуаӡәгьы дҟалаӡом. Уаҩы иааџьеишьартә уазхәыцуазар, Аԥсны изиааиз, абра мацара заҟаҩы аанхоз, дара иааз аламҵаӡакәа. Абарҭ зегьы, ҳаԥсуа жәлар, ҳаҷкәынцәа ахы иаҿагылан, ҳаԥсадгьыл ҳа иаҳзынхеит, ҳара убысҟантәи иҳаман иаҳцәа ачҳара, аилибакаара, аиҳаби аӡбеи дырра. Убырҭ убысҟан иҳазцәырҵыз, ҳшьа ҳцәа иаламзар иҳазцәырҵӡомызт, уи узыҭиҵом, узаахәаӡом, убысҟантәи ҳзынхар иаҳа аиуаӡәгьы дааӡам, дарбан милаҭзаалакгьы. Еиҳарак раԥхьа наргыланы ахәыҷқәа ааӡатәуп, аламыс, аԥсуа ламыс дырҵатәуп. Аԥсшәа дырҵатәуп. Аԥсуа ламыс каамеҭ ихьанҭоуп, иныҟәыргатә амчра рыҭатәуп убырҭгьы. Сеидру. Иашоуп. Иацышәҭа. Ираҳҭартә еиԥш амчра ҳауа бзиоуп. Аҭынчра иҟаз ас ахала иқәшьшьы изцаӡом. Аҭынчра хьчатәуп. Иара аҭоурыхгьы еиҿкааны иҩӡам. Абра дасу ихҭигақәаз иҳәоит, 5 процентгьы рымҳәаӡеит. Нас абри аҭоурых иарбатәуп, аҭоурых аҟны ахәыҷқәа ироуҳәароуп аиаша. Аџьабаа збазгьы, ашьа казҭәазгьы, аҭоурых ҩтәуп, аҭоурых дырбатәуп аиаша, аиаша иацныҟәароуп. Нас аиаша рбар даргьы ргәы ҟанаҵоит, абри абасоуп ишыҟоу, ҳаргьы абас ҟаҳҵар, абас ҳҟалоит, абас. Аӡәгьы иаҳҭом ҳаԥсынра, ҳа иаҳзынхоит, аԥсуа дшаԥшәымоу дынхоит. Ҳаргьы абри ҳахьчароуп, ҳабацәа ирбаз аџьабаа, ҳабдуцәа ирбаз аџьабаа иаацәыԥхашьаны иҟарымҵашагьы днарҟаҵом. Аҷкәынцәа рҭоурых ииашаны иахцәажәар, ирҩыр, убри иашахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас изыҟалари, иаҳа-иаҳа ҳбызшәа ирцқьаны ишьақәҳаргыларц аҭыԥ аҿы иара ҳхашҭуа ҳалагеит. Ҳаԥхамшьаӡакәа ҳбызшәала ацәажәара, ирылааӡара ҳхәыҷқәа убри ихадоу зҵаароуп ҳәа сазнеиуеит. Егьыс еиҭах ҳазҭалаз 30 аиааира амш зегьы шәыдысныҳәалоит, агәабзиара агәамч шәыманы, шәгәы шаҭаху аманшәалара. Анцәа ишәасҳәашьа. Ишәыдысныҳәалоит аиааира мшы, иахьатәи, ари нахыстәи аиааирақәа зегьы шәоуа, саргьы убра салахәын. Аԥсны иахьӡу, изеиӷьасшьоит аԥсуа ҷкәынцәа, ахәыҷқәа изызҳауа зегьы агәабзиара. Абри аԥсшәеи аԥсуареи иахьӡу инодахаат, убриоуп исҳәарц исҭаху, уи ԥсышәала еиҭаганы сара исзымҳәазар саҭамыз, убри иаҵаҽырбо, убри хьымӡӷырымшьо, аԥсшәа ззымдыруа, идарбан милаҭзаалакгьы Аԥсны инхо аԥсуа аԥхьа днаргыланы, ҳара идҳарбароуп ахаҿсахьа, ҳаԥсадгьыл аҿы ахатәы бызшәа аԥхьа игылазароуп ҳәа, уи нахысы иадҳәалоу зегьы-зегь рацәоуп иара, уа аламысгьы иадҳәалоуп, уа анхарагьы иадҳәалоуп, уа аколнхарагьы иадҳәалоуп. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, бызшәа мыӡаат Аԥсынтәыла. Убриоуп ҳаззықәԥаша зегьы. Иҭабуп иахьатәи ҳдырраҭара иалахәыз. Аибашьра еилгеижьҭеи 10 шықәсақәа цеит. Аха ҳветеранцәа иахьагьы рыхәрақәа мӷьаӡац, урҭ еиҭарҳәаша ахҭысқәа иахьагьы даараӡа ирацәоуп. Акыр иаԥсоу ҳветеранцәа, даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит аиааира амш, ишәзеиӷьаҳшьоит агәамчи агәабзиареи. Абзиараз.